Ci funt 'ofius dus piciocheddus de dexiott'annus po su Casteddu chi at paregiau 2-2 cun sa Sampdoria. Zeman at fatu setzi acanta sua Conti e fatu giogai Crisetig. A su postu de Rossettini e Ceppitelli at mandau in campu Benedetti e Capuano. Su Casteddu at cumentzau bellu a bellu, chena intzetai s'intrada. Ibarbo pariat mesu dromiu e sceti cun unu cropu 'e conca at fatu a timi a Romero. S'aciapat bocias a Doriano chi at pigau su postu de Viviano chi s'est atzopiau pustis una bintina de minudus. Su Casteddu nd'at arregotu su gol a su minudu bintotu, penalidadi batia de Palombo a Candepedda e Gabbiadini est lestu a sorigai Cragno. Su gol fait cogomai de prus su Casteddu chi no arrennescit a ndi bogai sa conca de su sacu, si ndi fait giogu Obiang chi cun una stamborrara de atesu intzetat su dus a zero. Zeman circat de arrangiai is cosas in su tempus de pàsiu, ma su Casteddu andat acanta acanta a ndi boddiri su tertzu gol. Cumprendit chi tocat a si scirai, ndi bogat Dessena e ponit Donsah. Su piciocheddu si spriogat a lestu de s'avalotu. Est issa a donai a Ibarbo sa bòcia po Gurria chi s'aciapat bòcias a Doriano, ma Silvestre ddu fait arratroxai e su meri de diritu fischiat sa penalidadi manna e ci imbogat po su segundu grogu a su scontagiogos allenu. Est Avelar a ci fichiri sa bòcia asuta de sa tressa. Su Casteddu torrat a biri luxi, Zeman fait intrai puru Caio Rangel po Ekdal. Unu antru dimonieddu chi fait a timi is giogadoris genovesus. Ndi bessit de dogna logu, acudit a dogna bòcia, cumentzat a fai gioghiteddus chi imbriagant is alenos. De sa parti cosa sua arribat sa bòcia chi Sau fait afumiai, dda tocat po si dd'arrangiai e pusti dda scudit a dereta de Romero chi dda biri sceti intrendi. Ci 'olit totu s'arti de Gervasoni po assebiai su Casteddu, unu gol invalidadu po no si sciri ita e unu sciacu mannu de minudus stramancaus e no torraus a donai. Acabat dus a dus, ma funt in medas a murrungiai una bìncida chi si podiat cassai ponendi fatu sa Sampdoria. Aressi pro sa prossima 'orta.